Hoxe mesturamos o arte co galego. Hoxe pintamos os cadros con palabras. Eu vou a escribir follo. Pero si non vas que. Listo. Magosto. O medalla. Samaín. Ourizo. Vou poñer saudade. Castro.